Evet, makinamız şu anda yarım saat yıkamasını tamamladı. Otomatik olarak suyunu açtı. Birincisi arkadan gösterelim. Makinamız programlıdır. Yarım saat yıkar. Ondan sonra suyu otomatik olarak açar. Sonra çalkalar. Maşallah yorganlarımız da birazcık pismiş. Dediğimiz gibi tam otomatik bir makinesi gibi hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şu an kazanın içindeki suyu boşaltıyor. Birazdan da sıkma moduna geçiyor.